Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafizakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nyang kana likot nyan penyebab pertama untuk terjadinya hub atau rasa kasih sayang. Beuna penyebab yang kedua itu ihsan. Seseorang cinta kepada ureuëng nyang laén gara-gara na buet gét dari ureuëng laén. Hadis, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Berbuat baiklah kamu kepada manusia, pasti engkau jadi budak hati mereka itu. Di tanyoe meunyoe peureulée peugét ureuëng keu lamiet tanyoe, peubuet gét ilée, peubuet keubaikan ilée keupada ureuëng nyan. Maka jih, ihsan nyan jeuet keu penyebab nyang keudua untuk timbulnya rasa cinta. Pakon ihsan menjadi penyebab timbulnya rasa cinta? Karena seseorang manusia itu hamba bagi perbuatan baik dari seseorang. Hamba bagi ihsan, otomatis hamba bagi muhsin, karena ihsan tidak akan terjadi sendiri. Adanya ihsan, tentu adanya muhsin. Dan sungguh ditabiatkan akan hati di atas cinta siman yang berbuat baik, yaman kepadanya. Kulub, di tabiat, nyang namanya tabiat, sesuatu yang ka distempelkan, kan nyan asai makna taba'a kan? Taba'a stempel, ka keunong cap, berarti legal, ya bahasa jinoe. Ha, ka beutôi ya. Tabiat nyan legal lagi, pasti dan tidak bisa dirubah. Al-awwalu qad tubi'at kaifal lazimi kadzalikal mangat. Apa yang terjadi pertama kali kadang-kadang menjadi tabiat, dan bagaimana yang sudah sering terjadi, wa bughdi, ditabiatkan hati atas benci orang yang berbuat jahat kepadanya seseorang. Asai ka tapeubuet brok keu gob, nyan preh beungéh. Tapeubuet gét keu gob, preh cinta. Geubuktikan dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma la taj'al li fajirin alayya yadan fayuhibbuhu qalbi." Ya Allah, bék Droeneuh peujeuet bagi ureuëng pasék ateueh ulôn akan keukuatan, maka dicinta akan ureuëng pasék oleh até lôn. Nyan Nabi dumnan geumeudoa, ya geuthat keu dikuasai até gobnyan lé ureuëng pasék. Karena meunyoe até ka dikuasai lé ureuëng pasék, efek samping jih cinta hati kepada ureuëng nyan. Ka bahaya. Nyan Nabi berarti sangat geutakuti dikuasai hati oleh orang fasik. Efek jih cinta hati kepada ureuëng nyan. Nyang surah tanyoe lé Ata Imam Ghazali taeu keu isyaratan ho muphom haba Nabi nyan. Kepada basuh cinta hati bagi orang yang berbuat baik itu otomatis. Matic bukan manual. Ha? Asai ka ipeubuet jroh keupada sidroe ureuëng, timbul rasa cinta nyan secara otomatis. La yustata'u daf'uh, kan? Idtirar, otomatis tidak sanggup untuk ditolak. Hanjeuet tatulak meunyoe ureuëng ka ipeubuet gét keupada geutanyoe untuk bék na rasa cinta. Wa huwa jibillatun wa fitratun. Dia yang timbul rasa cinta di saat seseorang sudah berbuat baik kepada kita, itu tabiat dan asal kejadian manusia. Berarti cipta geutanyoe oleh Allah keunan cinta orang berbuat baik. La sabila ila taghyiriha, ya, hanseb sigoe ni padum goe geunton. Idtiraran phon, oleh hanseb, la yustata'u daf'u jibillah wa fitrah, la sabila ila taghyiriha. Tidak ada jalan kepada merubahnya tabiat. Dan dengan ini sebab kadang-kadang dicinta oleh insan akan ajnabi. Ya, ka bacut-bacut baju. Ituri han sapeue hana melalui Facebook. Dikana rayuan, padahai hana rayuan, hanya ihsan jih sekedar rayuan, kana barokon jih kosong-kosong, hana soe meutegur pih, ubang kana soe tegur, siapa dia, nggak mau tahu. Yang penting satu SMS sudah satu ihsan. Akan pasti dapat balas. Alladzi ajnabi yang tidak ada qarabah bainah wa bainah. Tidak ada hubungan famili dan tidak ada ilaqah. Hana sangkut paut. Cuma sekedar SMS-an, BBN-an, peue lom nyan. Twitteran, padum peue ureuëng macam inan. Chatting, ha, ka tuku-tuku tu inan. Ladôm iboh foto, foto ipeungeut. Ya kan? Imita foto nyang tari, iboh keunan, tapike nyan ureuëng dia. Wa hadza, ini penyebab kedua. Penyebab kedua untuk timbulnya rasa cinta karena ihsan itu apabila ditahkikkan kembali ia kepada sebab yang pertama. Di meunyoe tapeuleueh panjang lebar, meusaboh mata likot. Berarti dua sama dengan satu, satu sama dengan dua. Jadi bék bak gob mantong na three and one, kita pun ada two and one. Ya kan? Bahkan kembali kepada sebab yang pertama. Karena seseorang yang berbuat baik itu siman yang memberi nikmat dengan harta. Ini cara. Cara seseorang berbuat baik kepada orang yang lain na dengan mal. Jok péng. Melalui péng terjadinya ihsan yang pertama. Kedua, ma'unah. Datangnya pertolongan di saat sidroe ureuëng dalam keadaan musibah. Itu jalur masuknya ihsan dan jadi penyebab timbul rasa cinta. Hai tuléh lé Imam Ghazali, buliek lom ubena penyebab yang menyampaikan kepada dawam wujud dan kamal wujud. Ubena penyebab laén nyang geutanyoe han maté dan udeb dalam keadaan sempurna, nyan mandum jalur ihsan seseorang kepada ureuëng nyang laén. Dan husulil hudud, tercapai cita-cita yang dengannya siap sedia seseorang yatahayya al-wujud, siap sedialah wujud, husul hudud nyan jatah. Illa, kecuali bacut nyang na berbeda, lheueh beda peue ta-eu keue aju nyan, perbedaan bahwa sungguh anggota insan itu mahbubah. Anggota nyang na bak tuboh geutanyoe cinta cit geutanyoe kepada anggota, karena dengan anggota kamal wujudnya insan, dan dianya kamal wujud itu in kamal yang matlub. Kesempurnaan yang dicari oleh seseorang manusia adalah kamal wujud dalam masa udeb, dalam keadaan sempurna. Nyan meunyoe bak anggota, anggota bak tuboh. Maka adapun ureuëng laén yang berbuat baik, maka tidak dianya muhsin itu ainul kamal matlub, kon in kesempurnaan yang dicari. Meunyoe bak anggota droe teuh ka sempurna, nyan dak hana ureuëng laén kadang-kadang jeuet cit. Tetapi yang in kamal matlub adalah sempurna anggota. Tetapi walaupun kon in kamal matlub, ureuëng laén yang berbuat baik, kadang-kadang ada ianya muhsin itu Sebab baginya kamal matlub. Tidak langsung, tapi boleh jadi jeuet keu penyebab. Contoh, lagèe tabib. Tabib muhsin. Alladzi, yang na ianya tabib itu sebab pada dawam sehat anggota. Yo rot. Anggota nyan in kamal matlub. Tetapi saat anggota sakit, perlu kepada tabib. Sebab bagi dawam sehat anggota bunoe. Maka tabib walaupun tidak langsung ainul kamal matlub, tetapi menjadi penyebab bagi ain kamal matlub. Nyang ain kamal matlub bak badan tanyoe adalah anggota. Meunyoe sempurna anggota, nyang ka beureh mandum lé siat. Tapi peureulèe keu ureueng laén saat sakét. Puléh keu urusan tanyoe. Bèk tu watèe hana puléh nyan ka nyoe geupeungeut. Hana janji. Hana janji puléh. Puléh hideh. Lagèe seumeubeuet cit. Hana janji hidayah. Nyang saboh-saboh ju geucontoh, teulheueb keudroe, teulheueb keudroe. Nyan tanda peue? Hana hidayah daripada Allah. Na urusan tanyoe? Hana lé. Maka bermula perbedaan antara cinta sehat dan antara cinta tabib. Yang dianya tabib itu sebab bagi sehat, karena sehat itu matlub bagi zatnya sehat, dan tabib mahbub bukan karena zatnya tabib, tetapi karena tabib itu sebab bagi sehat. Jadi beda langsung ngon tidak langsung laju. Meunyoe cinta kepada sehat, nyan li zatih. Cinta kepada tabib li ghairih, karena jipeugah ubat bunoe. Nan meunan cit ilmu, nyoe ka geusé laén. Imam Ghazali kebiasaan lagèe nyan, contoh geupeuleu supaya toe kepada pikiran geutanyoe. Mahbub. Ustaz mahbub. Ilmu sesuatu yang dicintai oleh seseorang. Guru pun sesuatu yang dicintai oleh seseorang. Tetapi ilmu itu mahbub li zatih, lagèe sehat pun. Dan ustaz mahbub karena keadaan ustaz itu sebab bagi ilmu yang mahbub. Wasail. Dan meunan cit empeuen. Dan ie mahbub, dananir mahbub. Tetapi makanan mahbub li zatih, dananir mahbub karena dananir itu wasilah kepada empeuen. Hana péng deuk. Hana péng lam jaroe, seupôt lam nanggroe, peungeuh lam rimba, nyan haba ureueng tuha jameun. Maka ketika itu kembalilah perbedaan kepada tafawut martabat. Semuanya mahbub, tapi na leubeh kureueng. Na nyang kana ilèe pakai haitsu wujud na mangat tadi. Satu min haitsu zatuh, yang satu lagi min haitsu wasilatuh. Wa illa, bèk tatinjau kepada tafawut martabat, kullu wahid, tiap-tiap satu, mulai sehat dan tabib, ilmu dan ustaz, kanan, minuman dan péng, kembali kepada mahabbah insan akan dirinya. Ubé buet nyan mamandum bunoe nyan karena cinta kepada diri sendiri. Otomatis watèe ka cinta kepada diri sendiri, cinta kepada anggota, cinta kepada sehat, cinta kepada ilmu, cinta kepada ustaz, cinta kepada makanan dan wang ngon bloe makanan. Meunyoe ureueng hana cinta keudroe, ka hana, lagèe ureueng pungo ju. Sapeue hana pike kan, geujak ju. Jai-jai keu ureueng ju, keu ju, keu jinan. Nyang keu para aulia lagèe nyan geupeuleumah kadang-kadang, nak bèk dihormati lé gob. Nyoe jinoe kon untuk dicari panutan, ipeugah droe aulia. Mubalek 380 derajat. Maka layak tabi gelar aulia usyayatin. Maka bermula tiep-tiep siman nyang cinta ia man akan muhsin karena ihsannya muhsin, maka tidak cinta ianya man akan zat muhsin secara pasti, tetapi cinta ia akan ihsannya. Nyoe ka geuwék ho laén, hana teutuho ho keuneuk peuleup. Musok bola ka bak gaki Imam Ghazali. Ka geuwék-wék, geuwék-wék, taeun teuk ho geupeuleup. Bunoe ka geupeuriwang sigoe, modal utama timbul cinta keunoe, cinta keudeh, boh min haitsu zat, boh min haitsu wasilah, karena seseorang cinta kepada dirinya sendiri. Jinoe ka cinta keu ureueng laén, sidroe ureueng nyang cinta kepada ureueng laén nyang berbuat baik, Bukan karena zat gobnyan, kon karena tuboh gobnyan cukup raya, atau kon karena tuboh gobnyan cukup mulus, cantik, tetapi karena ada wasaf ih. Keupeue hayeue that, tari that, kaya that, meunyoe hana ihsan, hana galak. Nyoe adak hana tari, awak negro, itam. Nyoe na putéh cit, gigoh. Tapi gara-gara ihsan, cinta. Jadi cinta si muhsin karena ihsan seseorang, bukan karena zat, tetapi karena wasaf ihsan. Wa huwa fi'lun min af'ali, dianya ihsan itu satu perbuatan daripada segala perbuatannya muhsin. Meunyoe tapeutamong dalam ilmu ma'ani, makulat fi'li, ihsan adalah makulat fi'li. Lau zala zalal hub. Jikalau hilang ianya fi'lun, yang fi'lun nyan adalah ihsan, hilanglah rasa cinta. Teungoh jitem berbuat baik, apakah dilikot peunoh dengan mal, dengan maunah, dan segala sebab-sebab yang menyampaikan seseorang kepada maksud, kepada dawam wujud dan kamal wujud, hana lé ka keugadôh rasa cinta. Ma'a baqa'i dzatihi, beserta kekal zatnya si muhsin secara pasti. Ureuëng itam meunoe mantong. Tapi bah hana lé ibi bantuan, ka hana lé cinta ureuëng keu gobnyan. Tapi jih teutap mantong. Dan jikalau kureueng, nyan surah meunyoe gadôh. Jinoe kureueng barokon na 1 juta jok péng sidroe, jinoe ka tinggai 500. Kureuenglah rasa cinta. Walau zada, zada, meunyoe tamah lom, tamah lom. Dan datang kepadanya cinta oleh ziyadah wan nuksan. Jadi, meunyoe tapeutamong dalam ilmu mantek, tasyakok. Hubbu itu tasyakok. Bisa bertambah, bisa berkurang, bahkan bisa hilang sama sekali. Dan datang kepadanya bertambah dan kurang dengan sekira-kira bertambah ihsan dan kurangnya ihsan. Ka dua boh penyebab untuk timbulnya rasa cinta. Nyan geupeuwék inoe lé bak sesama manusia. Mungkin terakhir nanti baru geupeuleum. Sebab nyang keulhèe, bahwa cinta ia seseorang akan sesuatu karena zatnya sesuatu, bukan karena ada satu jatah hak yang dicapai ia seseorang daripadanya sesuatu selain zatnya. Wara'a memang makna di belakang. Ini lebih cocok tabeu makna selain. Bahkan adalah zatnya sesuatu itu in jatahnya seseorang. Dan ini, dianya ini itulah cinta hakiki yang mubalaghah, kon trok umum, yang dipercayakan dengan dawamnya cinta. Cinta karena zat. Hana jatah sapeue pih di ureuëng nyan bak ata nyan. Cinta kepada sesuatu karena zat sesuatu yang hana memperoleh sapeue pih di ureuëng cinta kepada zat nyan. Cit zat tok. Bahkan zat nyan keuh in haddu. Peue jatah gobnyan bak geucinta kepada sesuatu nyan, nyan keuh sesuatu nyan laju. Jadi hana mulahazah, hana meukeureuléng keunoe keudeh karena zatnya sesuatu maka cinta. Nyan nyang kheun cinta hakiki. Dan nyan positif. Han gadôh-gadôh meunyoe lagèe nyan. Teuh contoh, bermula demikian cinta sesuatu karena zat, lagèe cinta jamal dan bagus. Karena tiep-tiep jamal mahbub di sisi ureuëng yang memperdapat ia akan jamal. Ureuëng nyang tuoh tari dan deuh geu-eu tari, pasti gobnyan galak keu tari. Dan bermula demikian galak keu tari karena in tari. Karena idrak tari pada idrak tari itu in lazat, dan lazat mahbubah karena zatnya lazat, kon karena lainnya lazat. Nyan contoh. Tari keu contoh. Nampakkan meunyoe tari cinta karena zat. Ha, tuoh peugah teuka lagèe nyan. Galak keu tari, bagi ureuëng nyang geuteumeung dalam peumikiran gobnyan tari, teuntèe ureuëng nyang na mata ilèe phon, kemudian na keukuatan idrak, ka geu-eu tari, nyan galak karena in tari. Pakon? Karena watèe meutasawur tari dalam utak ureuëng na satu kelazatan. Yang namanya kelazatan digalakkan karena zatnya kelazatan, bukan karena lain. Dan jangan kamu sangka bahwa sungguh cinta rupa yang cantik itu tidak ditasawurkan melainkan karena menunaikan keinginan. Bèk takwil, bunoe geupeugah cinta jamal karena zat. Na ureueng peugah kon, karena syahwat. Meunyoe karena syahwat berarti kon karena zat. Nyang geutulak lé Imam Ghazali, hanjeuet. Kon karena syahwat cinta cantik. Karena tunai syahwat itu lazat nyang laén. Nyoe tapi bak ujong teuk. Phon ilèe, ka iteumeung lé utak tanyoe tari, nyan galak keu tari li zatih. Man timoh teuk heuet, nyan mangat laén. Nyan teungoh geutulak bèk peugah keu li ghairi. Qada syahwat lazat, tapi kon li ainih. Nyan li ghairi. Qad tuhibbu suwaral jamilah li ajliha. Kadang qada syahwat lazat nyang laén, kadang-kadang dicinta ia seseorang rupa yang tari karenanya syahwat. Nah, cit. Dan idrak diri jamal pula lazat. Kam kita bak lom, walaupun na yang cinta rupa tari karena syahwat, tetapi hana terlepas diri jamal nyan satu kelazatan. Berarti kembali lom kepada cinta jamal karena zat jamal, walaupun na cit karena peulaén. Maka boleh bahwa adalah jamal itu mahbub karena zatnya jamal. Fa kaifa yunkaru dzalik? Bagaimana diingkarkan akan demikian? Nyan rupanya panyang ureueng iktirak. Ya peugah cinta jamal bukan li zatih tetapi li ghairih. Hanjeuet keu Imam Ghazali. Peubuet contoh laén. Hijau air yang mengalir mahbub. Geutanyoe meunyoe mata hana paih lé kan geukalon pandangan hijau. Puléh mata. Nyang keu ureueng sakét mata, bèk lé that kalon nyan. HP. Sekali peugah HP warna hijau, layar jih udeh warna. Kalon ureueng kayèe jak u blang, watèe padé ka teungoh hijau nyang duek inan. Teungoh ureueng peubuet, teungoh jak bak tabib. Teuh tabib, ureueng kayèe hijau. Khadra. Maul jari, air yang sedang mengalir, mahbub. Makanya ladôm ureueng kadang-kadang watèe hana paih pikeran geujak duek ateueh batèe-batèe iliek. Hana ngon, hana sapeue sidroe geu-eu ié lé, jeuet keu ubat. Man nyang gèt beuna ngon sidroe soe peugah haba kan. Bèk sampai rhom peugah haba ngon bak kayèe teuh. Tetapi mahbub ôn kayèe ijo dan ié ilé bukan untuk minum air dan makan dedaunan yang hijau. Hana grah geuh nyan, hana deuk. Tapi mangat bak geuhnyan dengan na pandangan ijo dan ié ilé. Ataupun untuk dicapaikan daripadanya ôn kayèe dan ié akan jatah selain diri ru'yah. Hana bak geuhnyan. Kalon tok. Jadi geuhnyan geujak u batèe iliek geunak eu ié ilé. Geuék u glé geunak kalon ôn kayèe ijo. Hana sapeue laén. Nyan untuk geubuktikan bahwa walaupun na li ghairi, apabila dari satu sisi terfokus hanya kepada satu, nyan geukheun li zatih. Li ghairih jeuet tamong. Hai watèe grah jeuet tajép ié ilé nyang meunoe kan. Meunyoe ôn kayèe jeuet tapajoh, watèe ka teuk tapajoh. Tetapi dari satu sisi saat geuhnyan hana terbayang pikiran ho laén, hanya kepada satu, mahbub karena air yang mengalir dan karena pemandangan yang ijo, nyan zatih. Hana terbayang ho laén. Geutuléh cit hadih lam larueng, bèk tanyoe pike nyan hanya atra geuhnyan. Ibeudôh ureueng dudoe, ipeulaén mandum hadih. Bèk gabuek neuh. Nyoe kan makam hujah, kan makam jak peutheun huköm. Hadih laén-laén keudéh. Sabab nyoe kan fadilat amal, kan huköm. Nyang peureulèe hadih kuat bak peutheun huköm. Huköm jih lagèe nyoe keuteurangan jih nyoe, nyan meunyoe hadih laén hanjeuet keuteurangan. Nyoe kan huköm. Muphom? Hana jadi masalah. Nalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipeuajib akannya oleh pemandangan nyang ijo dan air yang mengalir. Ya, Nabi sendiri ajib, ditamong lam até Nabi. Kehebatan ijo nyan mempengaruh kepada gleh mata, teunang ulèe teuh, meunan cit ié nyang ilé. Bermula tabiat yang salimah itu menghukum ia dengan lazat pandangan kepada cahaya dan bunga dan cicém nyang tari rupa warna nyang elok, lukisan nyang sesuai bentuk. Geutanyoe ka jeuet keu tabiat lom. Ban ta-eu peungeuh kan seunang deh. Keudali begitu leuen listrik, laju teunak PLN. Meunyoe geutanyoe karena ka muphom ka tabeuet innalillahi wa inna ilaihi raji'un, karena nyang operator mesin nyan manusia, mesin nyan bikinan manusia. Satu saat jih teuntée akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Hana unsur kesengajaan. Di ureuëng karena jih brok, jipike watée rhot lampu pih ipeulon. Sehingga macam komen kan? Ha, teungoh rapat ka ipeulon kan. Ka ipeulon lon. Ha. Mandum geutanyoe apabila peungeuh, bungong, cicém, nyang tari-tari nyan bék cicém hana tari. Ha? Al-malihah alwan, cicém nyang tari warna bulée. Maka dalam kitab tasawuf sendiri, oh, teuga arahkan geutanyoe untuk ibadat kan 100% masa untuk ibadat. Hana. Na jeda, na jeda arueng nyan. Jeda nyan dari ratib pinah kepada baca Quran. Dari baca Quran pinah kepada baca salawat. Ka jeuneuh mandum beudôh beurangkat untuk mangat gadôh jeuneuh bunoe. Nyan tergantung ureuëng. Kadang na ék ulée gli. Ha, peue keu bu gureng, peue bu leumak. Na nyang mada ék keudè Samalanga mantong. Bak rek. Ha, nyan awak meuratéb lom. Ha, meunan jih. Na ladôm saleh bacut péng pitan. Ya, barat mantong kan. Ya, barat. Ka gadôh jeuneuh, riwang lom, meuratéb lom. Até stress tanyoe kadang ngon ta-eu eungkôt iplueng-plueng meulet-let, tabi eungkôt meureupah-reupah gadôh stress. Ka jeuet nyan keu ubat stress siat. Ladôm puléh stress ngon angon. Hal nyan an-naqsyul mutanasibah asy-syakli, ukiran nyang cocok. Bék ukiran nyang ta-eu kengkeung. Ukiran nyang meurunoe nyang kengkeung. Nyoe na ukiran nyang watée takalon bentuk jih munasabah. Sehingga bahwa sungguh insan sungguh hilang daripadanya dukacita dengan tilik kepadanya. Ka trok dalam bahasa. Ha. Ladôm bak kalon cicém lagak that bulée, bunoe keu nyan deungon susah, na hal nyang hai geupike, ka gadôh siat ilée. Insan reunggang nibak jih duka dan cita dengan tilik kepadanya anwar, azhar, atyar, dan naqsyul mutanasibah syakal bunoe. La li talabi hadzin wara'an nadri, tidak ada untuk mencari sesuatu selain nadar. Maka bermula ini, itulah seluruh penyebab yang memberi kelazatan, dan tiap-tiap yang lazat itu mahbub, dan tiap-tiap yang bagus dan cantik, maka tidak sunyilah idraknya daripada lazat. Dan tidak ada seorang pun ingkar keadaan cantik itu mahbub dengan secara tabiat. Hana ureuëng nyang peugah nyang gét-gét nyan hana galak. Mesti nyan, mesti ka cok kerengkeng keudroe aju nyan. Nyoe ka geupeuriksa bacut bék gadôh. Maka jika kasubut bahwa sungguh Allah Ta'ala jamil, adalah tidak mustahil Allah itu mahbub di sisi man yang ka terbuka baginya oleh kecantikan dan kebesarannya Allah. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha jamilun yuhibbul jamal." Allah cantik, cinta Ia akan segala yang cantik. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustaz.